سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. خوش آمدید به چنلمان English with شمس رحمان صافی. خب شاگردان عزیز، این اولین ویدیویمان درباره phrasal verbs یا هم افعال عبارتی می باشه. در این ویدیو ما 3 دانه phrasal verbs را می آموزیم که عبارتند از turn on، turn off و come back. و در ویدیوهای بعدی ایمان در هر ویدیو ما 3 دانه phrasal verbs یا افعال عبارتی را با جزئیات کامل خواهیم آموخت. خب قبل از این که بدانیم turn on، turn off و come back چطور در جملات استفاده میشه، بیاین که بدانیم phrasal verb یا هم فعل عبارتی چیست. phrasal verb یا فعل عبارتی در لسان انگلیسی از 2 بخش ساخته شده است که verb و particle می باشن. verb به طور مثال turn، get، break و غیره. particle میتونه یک preposition یا هم میتونه یک adverb باشه. در لسان انگلیسی verb plus particle به نام phrasal verb یاد میشه و phrasal verb معنای خاص خود داره. یعنی زمانی که verb با particle با یک preposition یا هم با یک adverb یک جا میکنیم، این یک معنای خاص خود داره. به طور مثال turn off. خب turn off یک phrasal verb است در لسان انگلیسی چون ساخته شده از 2 بخش می باشه. turn verb off particle. زمانی که میگیم turn off یک phrasal verb است. خب turn دور خوردن یا دور دادن معنا میده. off خاموش معنا میده. اما من حیث phrasal verb این معنای خاص خود داره. زمانی که میگیم turn off خاموش کردن معنا میده. به مو دلیل میگیم زمانی که verb و particle با هم یک جا میشه، این یک phrasal verb است و phrasal verb معنای خاص خود داره. verb گفتیم میتونه که مانند turn باشه، مانند break باشه، مانند get باشه، مانند come باشه و افعال دیگره. particle میتونه یک preposition یا هم میتونه یک adverb باشه. به طور مثال off، به طور مثال on، به طور مثال at و غیره. پس ما میتونیم در لسان انگلیسی بگوییم که turn off، turn on، come back، break down، put off و غیره. اینا تمامشون چی هستن؟ phrasal verbs یا هم افعال عبارتی هستن. پس به طور خلاصه به یاد داشته باشین که یک phrasal verb یا فعل عبارتی در لسان انگلیسی از 2 بخش ساخته شده که بخش اولش verb فعل می باشه و بخش دومش particle می باشه. particle میتونه یک preposition باشه یا هم میتونه یک adverb باشه. ما در اینجا phrasal verbs یا هم افعال عبارتی را که می آموزیم عبارتند از turn on، turn off و come back می باشه که در اینجا turn و come اینا افعال هستند، off، on و back اینا particles هستند. خب حالا بیاین که اولین phrasal verb را در این ویدیو با جزئیات کامل بیاموزیم. اولین phrasal verb ما turn on می باشه. turn on، turn on. turn on روشن کردن معنا میده. turn on روشن کردن. به طور مثال میگیم please turn on the light. لطفاً چراغ را روشن کنید. در اینجا turn on یک phrasal verb است و به معنای روشن کردن می باشه. یا میگیم could you please turn on the TV؟ آیا لطفاً میشه تلویزیون را روشن کنید؟ در اینجا همچنان phrasal verb ما turn on می باشد و turn on روشن کردن معنا میده. پس زمانی که ما phrasal verb turn on داشته باشیم، turn on روشن کردن معنا میده. For example, I need to turn on my computer. من نیاز دارم تا کامپیوتر خود را روشن کنم. Please turn on the faucet so I can wash my hands. لطفاً آب را باز کنید تا من دستان خود را بشویم. یک نکته را باید داشته باشین که turn on و turn off همچنان میتونن به خاطر آب استفاده شون، به خاطر شیر دهن آب. زمانی که میخواین شما آب را باز کنین میتونین بگین turn on و اگر زمانی که میخواین که آب را ببندین شما میتونین بگین turn off. در اینجا گفتیم که please turn on the faucet. لطفاً شیر دهن را باز کنید. So I can wash my hands تا که بتوانم من دستان خود را بشویم. پس ما میتونیم که turn on را به خاطر باز کردن آب استفاده کنیم و turn off را به خاطر بسته کردن آب به خاطر یک شیر دهن استفاده کنیم. Note یادداشت turn on is a separable phrasal verb. در لسان انگلیسی turn on یک separable phrasal verb است. به این منظور که ما میتونیم verb و particle توسط یک noun یا pronoun از هم جدا کنیم. یعنی میتونیم در نخست verb بگذاریم، بعدش یک noun یا pronoun، بعدش همچنان particle بگذاریم. به طور مثال میگیم please turn on the light یا please turn the light on. خب در اینجا گفتیم
please turn on the light یا please turn the light on. در جمله اول ما turn on verb و particle با هم یک جا استفاده کردیم و در جمله دوم ما turn the light on گفتیم. یعنی در جمله دوم ما turn on توسط یک نوع چی کردیم؟ از هم جدا کردیم. و مو دلیل میگیم که turn on یک separable phrasal verb است. یعنی ما میتونیم بین turn و on یک noun یا یک pronoun بگذاریم. Here is another example. Could you please turn on the TV? Or could you please turn the TV on? خب در مثال اول ما turn on با هم یک جا استفاده کردیم و در مثال دومی ما turn on توسط the TV از هم جدا کردیم. یعنی یک اسم در وسطشان گذاشتیم و ایره چی کردیم؟ از هم جدا کردیم. یعنی اگر phrasal verbتان separable باشه، جدا شدنی باشه، میتونین که verb و particle با هم یک جا استفاده کنین یا هم میتونین که verb را از particle جدا کنین توسط یک اسم یا هم توسط یک ضمیر. به طور مثال میگیم I need to turn on my computer یا هم I need to turn my computer on. I need to turn on my computer. I need to turn my computer on. در مثال اول گفتیم turn on. در مثال دوم گفتیم که turn the computer on. یعنی در مثال اول ما turn on با هم یک جا استفاده کردیم. verb و particle با هم یک جا استفاده کردیم. و در مثال دومی در اینجا verb و particle از هم توسط یک اسم جدا کردیم. پس زمانی که گفتیم turn on is a separable phrasal verb به این منظور که turn on میتونه از هم جدا شود. میتونه verb و particle از هم جدا شود. میتونیم ما یک اسم یا یک ضمیر بین verb و particle بگذاریم و ایره از هم جدا کنیم. اما نوت را باید داشته باشین. If the object is a pronoun, for example, it, him, her, them, the pronoun must come between the verb and the particle. هر زمانی که شما یک separable phrasal verb داشتین، یک فعل عبارتی جدا شدنی داشتین و میخواستین که verb و particle از هم جدا کنین، یک نکته را باید داشته باشین. اگر object یا هم امی مفعولی که در بین verb و particle میگذارین این یک pronoun باشه، شما باید همیشه verb و particle از هم جدا کنین. یعنی شما verb و particle با هم یک جا استفاده کرده نمیتونین، بعد از او pronoun استفاده کرده نمیتونین. این قسم phrasal verbتان و جملاتتان اشتباه می باشه. شما باید verb استفاده کنین، بعدش pronoun و بعدش particle. یعنی با یک pronoun، یک ضمیر، به طور مثال it، به طور مثال them، به طور مثال her، ما همیشه باید verb و particle از هم چی کنیم؟ جدا کنیم. verb و particle از هم جدا میکنیم، بعدش pronoun در وسطش میگذاریم. For example, turn it on. خب در اینجا ما نمیتونیم بگیم turn on it. اگر یک pronoun باشه ما باید verb و particle از هم جدا کنیم. اگر یک noun باشه مشکل نیست. شما میتونین verb و particle از هم جدا کنین یا هم میتونین verb و particle phrasal verb تانه با هم یک جا استفاده کنین، بعدش اسمتان استفاده کنین. اما یک pronoun اگر داشتیم ما باید verb و particle از هم جدا کنیم و در وسطش pronoun بگذاریم. قسمی که گفتیم turn it on جمله درست است، اما turn on it جمله اشتباه است. اما با یک noun میتونیم بگیم turn on the TV یا turn the TV on. فقط با noun میتونیم که ما verb و particle از هم جدا کنیم یا هم verb و particle با هم یک جا استفاده کنیم. اما با pronouns ضمائر ما باید verb و particle چی کنیم؟ از هم جدا کنیم. پس turn on یک separable phrasal verb است که ما میتونیم turn و on از هم توسط یک noun یا هم توسط یک pronoun جدا کنیم. اگر pronoun داشتیم turn on باید ما جدا کنیم و در سطحش pronoun بگذاریم و اگر یک noun داشتیم ما میتونیم turn on از هم جدا کنیم، noun در وسطش بگذاریم یا همچنان میتونیم turn on با هم یک جا استفاده کنیم و در اخیرش اسم بگذاریم. خب ما میتونیم phrasal verbs یا هم افعال عبارتی را در زمانهای مختلف استفاده کنیم. پس بیاین که حالت دوم و سومی turn on را بیاموزیم. حالا بشنوین و بعد از من تکرار کنید. turn on، turned on، turned on. خب turn on شکل اولش است. در گذشته turned on استفاده میشه، یعنی شکل دومش turned on است و شکل سومش همچنان turned on میشه. به طور مثال میتونیم بگیم Ali turns on the fan. علی پکه را روشن میکند. در present است و میگیم turn on. یا میگیم Ali turned on the fan last night. در اینجا turned on میگیم چون ما درباره گذشته چی میکنیم؟ صحبت میکنیم. یا میگیم Ali has already turned off the fan. خب در اینجا ما turned off شکل سوم فعل استفاده میکنیم چون ای یک perfect tense است. اوکی،
Now listen to these example sentences. خب حالا بیاین که به بعضی از مثال ها، بعضی از جملات که English native speakers گفتن به اونا گوش بدیم. All right, put it back in and turn on the phone. All right, put it back in and turn on the phone. Turn it on. Turn it on. If I turn it on, the system couldn't even activate in here. If I turn it on, the system couldn't even activate in here. Close the window, turn on the air conditioner. He said to leave him open. Close the window, turn on the air conditioner. He said to leave him open. Cass, can you turn on the oven for me? Cass, can you turn on the oven for me? But I can't turn it on. But I can't turn it on. Oh. Now, I turn it on. Oh. Now, I turn it on. I was afraid to turn on the radio. I was afraid to turn on the radio. You want me to turn on the radio? No. You want me to turn on the radio? No. Then I had to go and turn on the TV. Then I had to go and turn on the TV. Girls, turn on the TV. Girls, turn on the TV. We turn on the news and see. We turn on the news and see. Let me turn on the light. Let me turn on the light. I'd turn on the TV. I'd turn on the TV. And then you turn on the TV and there's just more of it. See? And then you turn on the TV and there's just more of it. خب دومین phrasal verb مان turn off می باشه. Turn off. Turn off. Turn off خاموش کردن معنا میده. Turn off خاموش کردن. به طور مثال میگیم Please turn off the light. لطفاً چراغ را خاموش کن. Could you please turn off the TV? لطفاً میشه تلویزیون رو خاموش کنی؟ I need to turn off my computer. من نیاز دارم تا کامپیوتر خود را خاموش کنم. Please turn off the faucet. لطفاً آب را ببند. پس زمانی که میگیم turn off خاموش کردن معنا میده. در تمامی جملات turn off خاموش کردن معنا میده. Note یادداشت. Turn off is also a separable phrasal verb. به خاطر داشته باشین که turn off همچنان یک separable phrasal verb است. یعنی ما میتونیم verb و particle از هم توسط یک noun یا هم یک pronoun جدا کنیم. در اینجا میتونیم turn و off توسط یک noun یا توسط یک pronoun از هم چی کنیم؟ جدا کنیم. اگر یک noun داشتیم ما میتونیم که verb و particle از هم جدا کنیم یا اینا را با هم یک جا بگذاریم. اگر یک pronoun داشتیم، یک ضمیر داشتیم، ما باید همیشه verb و particle از هم جدا کنیم و pronoun در وسطشون بگذاریم. For example, turn off the TV. Turn the TV off. Turn it off. خب حالا بیاین که حالت دوم و سوم turn off را بیاموزیم. پس بشنوین و بعد از من تکرار کنیم. Turn off. Turned off. Turned off. خب turn off شکل اولش است که در حال استفاده میشه. Turned off شکل دومش است که در گذشته استفاده میشه و turned off همچنان میتونه شکل سومش باشه که در perfect tenses استفاده میشه. For example, she turned off the computer. او کامپیوتر را خاموش کرد. در اینجا ما turned off استفاده کردیم چون درباره یک عملی که تکمیل شده صحبت میکنیم. یک عملی که در گذشته اتفاق افتاده صحبت میکنیم. یا میگیم We have already turned the oven off. خب ما از قبلا اجاق یا تن رو چی کردیم؟ خاموش کردیم. در اینجا ما turned off استفاده میکنیم چون این یک perfect tense است. Okay, now listen to these example sentences from English native speakers. خب حالا به این مثالا از English native speakers گوش بدین. Hey man, and if you don't stop all this, I'm gonna have to turn off the TV and send you to bed. Hey man, and if you don't stop all this, I'm gonna have to turn off the TV and send you to bed. No, turn off the TV, it's time for bed. No, turn off the TV, it's time for bed. The gas is turned off. The gas is turned off. I called his wife, he hasn't come home yet, and we turned off his phone today. I called his wife, he hasn't come home yet, and we turned off his phone today. Why'd you turn off the TV? Why'd you turn off the TV? Keela, turn off the TV now. Keela, turn off the TV now. What? Turn them off now, please. What? Turn them off now, please. So turn off your television sets, turn them off now. So turn off your television sets, turn them off now. Why? Just turn them off for a second. Why? Just turn them off for a second. Turn off the light. Turn off the light. Turn off the light. You'll see what kind of game. Turn off the light. You'll see what kind of game. Turn them off right now. Turn them off right now. Turn out the light! Oh, turn out the light! Oh, which button do I press to turn it off? Which button do I press to turn it off? Turn it off. Turn off the light. Turn it off. Turn off the light.
خب آخرین phrasal verb مان come back می باشد. come back come back come back برگشتن معنا میده. come back دوباره آمدن یا هم برگشتن. For example, he came back at 8 o'clock. او ساعت 8 بجه دوباره برگشت. She went to the store at 9 o'clock but she came back home very late. او ساعت 9 بجه به فروشگاه رفت اما دوباره خانه خیلی زیاد ناوقت آمد. یا میگیم come back right away. فوراً دوباره بیا. خب در تمام مثال ها come back دوباره آمدن یا برگشتن معنا میده. Note: come back is not a separable phrasal verb. به خاطر داشته باشین که come back یک separable phrasal verb نیست. به این منظور که ما come و back از هم نمیتونیم جدا کنیم. یعنی come back همیشه با هم یک جا استفاده میشن. verb و particle در اینجا همیشه با هم یک جا استفاده میشن. خب ما میتونیم come back در جملات مختلف استفاده کنیم. در زمانهای مختلف استفاده کنیم. در زمان حال میتونیم بگیم come back. در زمان گذشته میتونیم بگیم came back. و در حالت سومش میتونیم بگیم come back. come back, came back, come back. For example, she comes back. او دوباره میاد. او برمیگردد. I came back to my apartment after I spent 2 days there. بعد از این که من 2 روز را در آنجا سپری کردم دوباره به آپارتمان خود برگشتم. در اینجا came back استفاده کردیم چون came back شکل دوم است و درباره یک عمل گذشته صحبت میکنه. یا میگیم she has already come back. او از قبلا برگشته. در اینجا ما come back استفاده میکنیم چون she has already come back یک perfect tense است. در perfect tenses در زمانهای کامل ما میتونیم شکل سوم استفاده کنیم و گفتیم که come back شکل اول، came back شکل دوم و come back دوباره میتونه شکل سومش باشه. Okay, now listen to these example sentences from English native speakers. You'll come back soon. You'll come back soon. Hey, Jay, don't forget to come back soon, okay? Hey, Jay, don't forget to come back soon, okay? Think I will come back with that warrant. Think I will come back with that warrant. And he came back an hour later and there were 300 eggs in the bakery bucket. And he came back an hour later and there were 300 eggs in the bakery bucket. He came back on Christmas. He came back on Christmas. No matter what happens, I will come back for you. No matter what happens, I will come back for you. I never thought I will come back here. I never thought I will come back here. But he came back. But he came back. When he came back, he was on crutches. When he came back, he was on crutches. Yet he says he's gonna come back right away and he ain't done it. Yet he says he's gonna come back right away and he ain't done it. Come back here. Come back here. Can you promise that I will come back? Can you promise that I will come back? And then they will come back and arrest her. And then they will come back and arrest her. Come back here! Come back here! Hope someday we will come back. Hope someday we will come back. حالا ما یک کانورسیشن یا یک محاوره داریم که در این محاوره ما هر 3 phrasal verb استفاده کردیم. پس به محاوره دقیق گوش بدین. Hey, can you help me with the lights? Sure. What do you need? Can you please turn on the living room light? It's a bit dark in here. Okay, let me do that. Great, thanks. When you're done, can you remember to turn off the kitchen light? No problem, I'll make sure to turn it off. All right, I turned off the kitchen light. Awesome, come back and let's watch a movie together. Sounds good, I'm coming back to the living room now. خب در کانورسیشن جملاتمان عبارتن از Can you please turn on the living room light? آیا لطفاً میشه که چراغ اتاق نشومن را روشن کنید؟ Can you remember to turn off the kitchen light? آیا میشه که به یاد داشته باشین تا چراغ آشپزخانه را خاموش کنین؟ Alright, I turned off the kitchen light. خب من چراغ آشپزخانه را خاموش کردم. Come back and let's watch a movie together. خب دوباره بگرد و بیا که یک فیلم با هم تماشا کنیم. I'm coming back to the living room. خب من دوباره به اتاق نشومن برمیگردم. ما در تمام این جملات phrasal verbs یا هم افعال عبارتی چون turn on, turn off و come back استفاده کردیم که turn on روشن کردن معنا میده، turn off خاموش کردن معنا میده و come back برگشتن معنا میده. حالا ما یک short story داریم. در این استوری ما تمام phrasal verbs یا افعال عبارتی را که امروز خواندیم جاگزین ساختیم که عبارتن از turn on, turn off و come back می باشه. شما با استوری باید دقیق گوش بدین. بعدش جملاتی که در او
phrasal verbs ذکر شده اونا رو در بخش کامنت با معنایشان نوشته کنید و اگر معنای جملاتتان درست بود به این منظور که شما تمام phrasal verbs یا افعال عبارتی را به دقت آموختین. اگر معنای جملاتتان اشتباه بود ما جملات شما را درست میسازیم. Okay, now listen to the story. It was a cold evening, so I decided to turn on the heater to warm up the room. After a few minutes, the room started to feel cozy. When I was ready to go to bed, I remembered to turn off the heater before leaving the room. In the morning, I came back to the living room and opened the curtains to let in the sunlight. خب شاگردان عزیز، این هم درسمان درباره phrasal verbs یا هم افعال عبارتی. ما در این ویدیو 3 تا phrasal verbs افعال عبارتی را آموختیم که عبارتند از turn on, turn off و همچنان come back می باشد. البته ما در ویدیوهای بعدی در هر ویدیو به همین شکل یعنی 3 افعال عبارتی را با جزئیات کامل خواهیم آموخت. پس اگر تا حال کانال ما را سبسکرایب نکرده این کانال ما را سبسکرایب کنید، علامه زنگوله را فشار بدین تا ویدیوهای بعدی ایمان را که اپلود میکنیم از دست ندین. با نگفتن امانه اگر شما کدام سوال دارین شما میتونید سوالاتون را در بخش کامنت بگذارین، ما به زودترین فرصت سوال شما را پاسخ میدیم. So that's it for today. See you soon. Bye.